Анфиса Садаева — известная журналистка, которая работает в этой сфере 11 лет, восемь из которых в Чеченской государственной телерадиокомпании «Грозный». Уггар хьалха меттан тӀум йовза аса, хӀун хьоьхур вай кегийчарна, вай баккхийнаш буй, цаьрца, хьайн хенара болчаьрца мотт лелош барт хаза къамел долуш верг вуй, мотт шера буьйцуш волчий, цуьнца хаар хийшар, цуьнца долуш гергарлоний цо леладой. ХӀинца сан белхан агӀо муха ю, со охьа ю, со гӀалахь ю, хьуна ма-хаъара, гӀали чохь оьрсийн мотт бу бийцаре беш берг. Амма сан дукхах долу цхьаьнакхетарш и халкъаца ду. ВорхӀ-бархӀ вай диалекте долуш йолчу, еа маьӀӀе, хӀо Нохчийчу еа маьӀӀе йолуш йолчу, ламан кӀажахь, ламан боьранахь, ярташкахь долуш ди халкъан мотт бу ас лелош берг, дукхах берг литературни хилар суна. Нагахь санна хьайна халкъан мотт хьо безаш валахь, нехан диканехь, вонехь алсам латта везаш ву хьо, нехан лазамаш айина лела везаш ву хьо, нахана ваца везаш хьал ду-кх хьо, тӀаккха хьуна оцу халкъо дуьхьал санна оцу матта хьоьхьа буьсу.